কাৰণে আমি তেখেতক দিল্লীলৈ পঠিয়াম বুলি আমি নিজকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। আমি প্ৰমিছ কৰিছোঁ, আমি ভগৱানক প্ৰে কৰিছোঁ যে আমাৰ জে I কাথাৰ নিচিনা এটা ডাইনামিক, এটা কম্পিটেণ্ট, এটা ভিজন থকা মানুহ তেখেতক আমাৰ হৈ পেলাই মাত মাতিবৰ কাৰণে আমাক তেখেতক আমি দিল্লীলৈ পঠোৱাটো কামনা কৰিছোঁ। এইটো আমি ৰেজলিউশ্যন লৈছোঁ। ওৱান। ছেকেণ্ডলি, আমাক য়েছ মেন কালচাৰটো ইনাফ হৈ গ'ল। সদায় য়েছ মেনবিলাক কালচাৰটো থকাৰ কাৰণে আজি এট প্ৰেজেণ্ট যিবিলাক MLA আৰু MP ট্ৰাইবেলৰ আছে, তেখেতসকলে আমাৰ দুখ সুখ দেখি নেপালে, আমাৰ দুখৰ বেদনা বুজি নেপালে, আমাক সদায় টকা পইচা লালচ দি পেলাই ছাপ্ৰেছ কৰি থকাটো আমাক এতিয়া চেঞ্জ এটা লাগে, পৰিৱৰ্তন এটা লাগে। সেইকাৰণে আজি কনফাৰেঞ্চত হেজাৰ হেজাৰ মানুহ ওলাই আহিছে, দলে বলে ওলাই আহিছে, নিজৰ কাম বন এৰি থৈ আহিছে। একমাত্ৰ এটাই উদ্দেশ্য, আমাক পৰিৱৰ্তন এটা লাগে। আমাক সূতা কম্বলৰ বিজনেছ আমাক নালাগে, আমাক ৰেচন কাৰ্ডৰ বিজনেছ নালাগে, আমাক নালাগে হিন্দু ধৰ্ম লৈ পেলাই ডিভাইড কৰাটো আমাক নালাগে। আমি ট্ৰাইবেল, আমাৰ এটাই ধৰ্ম, এজ এ এনিমিজিয়াম, আমাৰ সেইটো কালচাৰটো আমি বচাই থ'ম। কিন্তু ট্ৰাইবেলৰ মাজত এই কেইটামান ভাইৰাছ আহি পেলাই আমাক ডিভাইড কৰাটো আমি সকলো ট্ৰাইবেলে এইটো ষ্ট্ৰংলি অপ'জ কৰিব লাগে। That's it. Thank you so much. মই পলাম নেকি? প্ৰেচিডেণ্ট চাওক না। মই যাওঁ। Pini aputhak ke nelitum lake six foundation day lo. Aningkanvang ke nelitum LA akaprek kaprek adim si inchonglo, LA mane Legislative Assembly constituency. Pining ke Bokajan Legislative Assembly constituency angbong si klem nangji pusi nelitum dak kangvailo. Lapen mesen pen monit bang 30,000 susi amonit dak chetong. Rat atum aphan, Karbi lapen inglong arat atum aphan choro piko. Tangte pini lapu-an armu ongdung pen chetong pen nangji, ning arong. Nelitum ning arongpiklo. Athema monit chetong-o lote election ke haipo ke di. Lalo. Election ke haipo, anke election hailote neli men J I Kathar nangperu nangpo aphan kali. Nephan nangpehangjo nangpo aphan kali. Keklemji ke Karbi Anglong kevirvedetji aphansi nelitum keklemji. Lasi keklemji pulote alo aron kaselam nangji. Aron selamle tik ke itum thangta klem un-e. Anke aron kaselamji pulote election haivek nang la. Lahelo alam abang. Sir, tangte do or die mate long walk kedam aputhak kechunji kechunche aputhak nangli thanji ma Karbi Anglong arat aphan? Hala ke election haihedet, haihe tik ke lake, hai un-edetji ke la, nelitum chinilo lake. Lake long walk le dam sita, short walk le dam sita, lake alo selam-et nang la, lapen election haivek nangji la. Lahelo. Lapen hala long walk kedam ke, nelitum APHLC aprogram kalidet ke lake. Hala ke kaprek si en ke halatum ke. Amen si APHLC puchotlo ke halatum abang ke. BJP, Bongo Sena atum si kechelang pu nelitum arjulong. Laso alam. Non det detlo ajirting-olo, latum aso group atum abang. 2017 aningkan penlo, nangthan phli-ri pulo tangte. Nelitum halabangso ahut, Pawan Kumar Rai aphan perem vek nangji pulo. Karbi atum inutvet thurchot nangji pu nelitum canvass damlo. Amat nelitum aphan nangbisar vedet laso group atum. Neli ke therakpiklo. Osomar si nephan nangjongklok nangjongklok si nangbisar. Chonghoilo nang Pawan Kumar Rai abirudhe canvass dam vedet pujo nangpu. Amat Pawan Kumar Rai aphan pepahaidet latum agroup atum. Amat bus chodun rong pu nelitum arjulong halata. Pawan Kumar Rai kehai pu hadak si bus kechodun pu. Lason agroup atum jo lasi. Pirthe ke hedi, party selam aling ta la kachalak atum hedi kabojat la adet kachinghon he atum. Hai nangji, ne arling kethe man nangji, ne cholong nangji pu atum hedi. Parlin parlo pen sita la party along nanglutdun thur titi. Lahelo ke kachere nangkok adim ke. AP kedo-i angring do ma? Bang chepedo-etlo, nelitum ke pave. Nelitum ke APHLC pu ana. Halatum non hala leaflet ketok APHLC pu chetok tele. De hala ke AB akam vedetlo. Ako B jongsi dokok le ke lake BJP pu aphan abanglo lake. A ke lake APHLC lo. Kalima lang di. A pulote APHLC, B pulote BJP pu lake. Lasi halatum poisa ta dolo ke ante. Lapen halatum inghan chinglu nangji pu ningje vereti. Nelitum executive committee along kaningje. Politics inghan chinglu nangji pu. Inghan chinglu mane pilo? E-ot heno nangji pulo. Poisa ta cho nangji. BJP pen poisa van nangji. Lapen election chepehai nangji. Nangji ta ako hapu joidun thudet nangji pu alam abanglo. Nangji ante chepithi ta chepithi nangji pu abang alam abang ke. Inghan kachinglu pu ke. Nelitum APHLC abang ke sapha-et pensi keklem nangji pusi kipu. Inghan le kachinglu lote sapha-et kalidet pole lake. Sir, tangte social media along ko recording ke viral do, MP election detlo tangte Angtong Engti Kathar aphan hekloji pu ko-an ahok lo? Nelitum lake ningjeji. Neli lake ningje kali. Nelitum APHLC pen ningjeji lake. Thank you.